martangi yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Hatani dibatani hita imana tersura di Pesalmen 10 ayat 1 ayat 12 tangyo kamu mahatani dibata. Ali Tuhan say hodo haporusan nami marsudut-sudut tagan sutubu dope akadolok jala taga soadong dope ditubuh tano do portibion nunga adokyak ko ali dibata sian saliling lilingna rodi saliling-lilingna. Sumuang do gawi orbu jolme di baiko dungi di doko muse mulak mahamu ali jolma manusia. Ay subukos sadari na tuari na usalpu do na 1000 tahun iyanggo di jolom jala songos sada gasi perjaga di borngin. Diubak hodo na sida jadi mate mana sida manduko na inunga martubur diulahi songo duhut. Torang ari marbunga dui jala martubur hapebo dari nei disabido jadi malos. Aisyek dohami dibain rimasmu jala binahin ni perpiar ni murukmu ubay natopu mago hamin. Nunga dibae ko hajahaton nami tujulom dosa nami akana buni tuhat yuron ni bohim. Alam morudo akka ari-ari nami sudena dibahin rimasmu. Ay songon hui sada do lahu suda akkaton nami. Ari-ari ni tahun nami itta 70 tahun doi. Jala molo marha gogoon situtu di ea do 20 tahun. Jala hinadingkan nasida do hangaluto do halojaon. Ay hatop situtu do laho salpu. Jala habang do hamin. Tungis isemat tumada gogo ni rimasmu. Jala dihabiari ho sabartu pangonani rimasmu. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisu kami. Ima sahana. Dihamak kadonga saha porsyaon songon tema ni turpu taon ajari mahami mamilangi akka ari namin. Adorang so pinatol khas turpukon adong masada barita namardonga puda. Ia baritai ima tongon adong sada keluarga na merayakan ulang tahun resepsi pernikahan na pa-50-hon. Jala di bagasan resepsi i Roma MC madapoton inata manang istri namar ulang tahun ini. Dido MC ma tu inatai. Inang di usia pernikahanmu na 50 tahun narong nenek kusuk kutu hoinang ninna MC nema aharwa ninna inatai. Dido MC ma apakah bapak memiliki kelemahan manang hahurangan? Adong do hahurangan do kelemahan ni amat taon ninna MCM iterodo inatai gudakian songon gudang ni bintang di langit ninna inatai. Dung songoni gabe merasa bersalah ma MC ne ala sudi ma biki. Songona pucak ma MC ne. Alai lau manamu nihon rasa bersalah di patol khas MC ne mamuse. Apakah juga bapak memiliki kelebihan ninna MC ne?
Ya ninna natte alai otikdo ninna sola sadado songon mataniari di langit ma halubianna ninna lem merasa bersalah ma sini alai hola didok otikdo halubianna lem guguk ma sini alai lam ditoruson sinema asonang lem guguk ibana didok sinema. Kalau begitu, apa yang menyebabkan rumah tangga ibu bertahan sampai merayakan ulang tahun 50 Nina Sineng? Roma ina tema do rahasiana sada do ninne bana. Holan sada do rahasia ima setiap kali matahari bersinar, maka bintang-bintang itu tidak akan terlihat lagi di langit. Mabigi itor tipu tangan ma do akan atoropi. Ala didok inatai bahwa ternyata di ari-ari na jinalo ni nasida sampai 50 tahun sudi kelemahan dohot hahurangan nai na gudangi nasong gudang ni bitangi alai holan muncul ima matanyari ibu itu magu sudi bitangi lapatan na halubian kekuatan ni amatai ibu itu magu sudi aka kekurangan nai holan mamuka manuku nai marsinodang ima kelebihan ni amatai pola sampai 50 tahun nasida marumah tangga. Alanido molo di bagasan turpu tahun di dok parpesalmen sai parrohai mahami mamilang-milangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisu kami. Ala sudido jolma makkalumuton mo makkalomohon asa sigajang umur danga dong jolma na lomor hana pendek umurna alai sudido makkalomohon gajang umurna alai di gajang ni umuri di pasikok parpesal membamuse ima nama dok asa ajari mahami mamilang-milangi menghitung asa mendapat rohana bisuk kami ido na marga seturputong dia makadongan hidup benna gabi setadok rupani saya dapat dohan nama setabu hidup ini adalah kesempatan hidup ini adalah anugerah hidup ini adalah bahasa-bahasa bahasa do honotai ia ngolu ni jolmai bahasa-bahasa dui. Asa molo ta hitong-hitong bahasa-bahasai. Molo ta hitong-hitong do ari-ari na niliuni di bata. Songon hosa hanguluan na manguduti di hitam. Buhama hita lau mabayar utang tay. Alai dang dituntut di batai sian jolmai dang dituntut asata bayar utang hosa hanguluan gano parei ala dan dituntut ni debata soholan ima bersyukur manang madok mauliate songo padohan ni parpesalmen na kaningani di bagasan ngulunang di kobarho ni bana dui ima di basa-basa hosa hanguluan na nilionay di parpesalmen pola bajang umurna alai dido ibana satu tong maroha nabisuk ibana napadua kon molo taida di bagasa turpu taon bohado hita marnida saluhut gajang niumur na pinasane. Setiap manusia
pasti imanakani tadok ingin panjang umur, ingin sehat, ingin memiliki kehidupan yang lebih baik. Alai asa bereng hota di bagasan ngulu ni naporsiai ido na bagas di guari mamak ketikki mamilang-milangi mangetong tung tau jipe rupani mangetong akka ari-ari na tabulusi sada asada pota bisuk do hita didok nakkaning jepek do ari-ari ni jolmeng sobok ko sadari na tuari ng salpu do 1000 tahun ianggo diculu ni dibata jala songo sadagat cipat jaga borngin namar lapata songo duh do colmei molo torang arina berbunga jala mertubur hape bodarinei disabi jala malos ninna siap do colmei ala ni rimas ni jahoba jala to pudu colmei mago jala mati patardo diculun di bata dus ni jolmei jala muda gabi orbu mamuse jolmei la moruma area ni jolmei ganuk bisar matane are nunga salpu sada are di jolmei songon hui sada tahe songon akka holso tungapi akka namasa las di ruang manang arsa kamura manaka puguson haipason manang parsahito pe ikon tauji marnidai di bagasan ima kesempatan mamilang-milangi ari-ari na nilehon ni debata. Namangyu dia makadong asaha porsyaon aladang adok kita napit torlomoro hatta hatop surgui. Ido ikon didok nakanisay parrohay mahami. Asa ikot ta parrohay jala tabilang-bilangi di bagasan ngulu taon ari na nilekon ni debata dungi tarinungkan ma. Ding tarinungkan di bagasan ngulu ta tubuh madihita imana kangani pamilanguni dinggan basa ni Jakuba na mangaliw dihita hipason dohot gajang ni umur. Marhitima mangulu mahita di bagasan kolong do di bagasan i manakka ningani asi ni rohani debata asek ko berengut do di panopaon manang di asi ni roha di gajang nyumur na tajalo ikko berengut di sian hamoraun ni debata masih belgadui nakkani di patakas di ayat 10 molutung di eak pe tu 70-80 tahun alai gudang ma hangaluton disi alani dia makadong asaha porsyam terlumobi ma di bagasan minggu ujung tahun perhuriauno di igil dosa kita ima di parningotan di akanamoding manang di ujung tao parhuriaunon pasungkul gotu hita ima bohama hita marnida di bagasan nguluta hina arga ni akka ari-ari na nilehon ni debatan molo didok tu hita mementumori ingot ari hama matem alai kosa dosude colmai tu hamatian lapatan na arga do hapik ari-ari dangadong namanotong colmai alai ko didok do tu hita mementumur na marningoti asa tapar hase yang tiki tai ima manol soli akado sata kitai unang adong marsal puan na somari polang tikitai iko pakiotai lam jonok tu di bata tikitai ima pakiotai lam pasolhot harosota
nang mabuan dirikta ng keluarga tu adupan ni di batang. Ido molo didok rupani mementumori ala songo panakobor ngido di batang. Jala dangaro kita nama boto sadi hari kita diju ala hobardo itu sakap doho tulomo ni rohana. Alai molo borhat tita siat turpukon mengajari hita di asa holan marhapo rusat tu di batang. Molo adong pe aka halu jaun hangaluton ita ingot nalau sal puding. Alay nang takas di hita songon pajuon panggoraon ni parpesalameni. Say parrohay mahami, mamilang-milangi ari-ari nami, asa dapotan rohana bisuk kami. Dilehod debatado di hita habisuko do patas ni roha, asa bui taboto manirang naroa na dinggan, asa tayo hita mangulakon akka na dinggan, do makagigihon akka naroang. Alani masay paltak do tu hita ang giat terlumobi di partikyanom asama-sama ima di bagasan ngulutta bohama hita paima ari haroroneng namasa di bagasan ari-ari ni ngulutta paima ro imana tumapotita tu imahala na marbisu doho na mamilang-milangi ari-arina naik konggo dame mahita masih sesadu sama mahita jala taingo mahuria na mangulu huria na totong na di bagasan na madok say parrohay mahami mamilang-milangi ari-ari ni ngulu namin. Atong dia makadong asaha porsian taingo ma songo du dongolo ni jalmay nalaw salpu doi alay nampe salpu portibon alay ang guhita hot do di bagasan ibana datiyo matupal datiyo ma Jesus Kristus di bagasan nguluta paima harorona. Amin. Maulihati mariho ali Tuhan di bata markiti hatam nabedi napaingotok kami Tuhan di bagasan holong nasyak koi paima hut mamilang-milangi ari-ari na nilomi maulihati mariho. Amen.